Paddy Te Kahunuku Āpiata ahau. I whānau, i pakeke mai ahau ki roto i te whārua o Ruātoki, ki te taha i ōku nā mātua, me ōku nā tuakana, tuahine hoki, ki te papakāinga o Tāpui Wahine, ki ahau nei ki te, ki nā te kēti e kuhu atu ana ki roto i te Uruwera me te taha ki a Ruatoki. Ko taku tūrana i whiwhi ia e hau ko te Bio, Tribal Biodiversity Manager e pā ana ki a Ruatoki, engari he āwhina hoki i ngā mea o ngā whārua katoa o Tūhoe. Ā, ki te taha ki a Ruatoki, tērā rohe, te tautoko, te āwhina hoki i ngā mahi manaaki i te whenua, i te ngahere hoki, me ngā kararehe kai reira e noho mai nā i roto i te whārua o Ruatoki.